Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Oh. Ania kadi ti kitkitaem dita tawa? Ay. Apay nga agkatkatawaka? Dagiti man singin nga annak ni Nancy a kaarruba. Apay a katawam ida? Kakaasida la ngaruden. Uray kaskasano, adda latta nangatiwak ken ni Nancy. Singin nga agpayso dagiti annakna, ngem pilay met ken bulag. Apay nga inatiwmo a kunam? Siempre, nataer ni Leonard nga anakta. Awan pay ti pakapilawanna. Diay singin nga annakna, nataer ken napintas nga agpayso, ngem pilay ken bulag met. Ay na, dimo koma pakaragsakan ti kinadaksanggasat ti padam a tao. Ay na, no sabali a tao, saan. Ngem no ni Nancy, apay koma a saan ngay? Pakaragsakak la unay a. Sika met gayam ti masabatko, maestra. Saan kadi a Sabado ita? Awan klase? Sika gayam, Manong. Adda ngamin meetingmi ita. Kasta kadi, maestra. Dayta met ti rigatna iti biagyo, ania? Sabado nga kaawan koma ti klase ngem adda met meetingyo. Wen ngarud, Manong. Ngem awan maaramidan a, ta isu met ti bilin diay ngato. Sige, maestra. Labsanka pay. Ay, papanam kadi met, Manong? Saanmo met a kadua ni baketmo? Sabali met ti papanak ita a. Sabali met ti papananna. Kasta kadi? O, sige ngaruden, Manong. No saanka koma a bulag, inta koma agay-ayam. Ania ti kayatmo nga ay-ayamenta? Mabalinta met latta ti agay-ayam? Kayatko koma ti agay-ayam iti badminton. Ngem saanmo met a makita ti bola ti badminton. Saan kadi a marigatanka nga agtaray, ta pilayka met? Makatarayak met. Basbassit laeng met ti maysa a sakak. Uray pilayak la koma met, ngem ti kastoy a bulag. Dikan agladingit. Uray kastam laeng, ta ipatpategka a kabsatko. Uray ni Mami, patpatgennaka met. Agyamanak iti Apo, ta dakayo ti intedna a kapamiliak. Mariknak ti panangipategyo kaniak. Uray sika met a, ipatpategnakami met. Wen a, tapno masubadak met ti pammategyo kaniak. Papanam kadi, Manang, agrubrubbuatkan sa met? Ay, mapanak man idiay balay dagiti appoko ta. Ay, kakaasi met dagidiay nga ubbing. Imbag la ketdi a ta naanusda met. Nangruna ni Gemma, naanus a kanayon a mangkibin iti kabsatna no adda papananda. Ay, wen ngarud, nangruna no mapanda idiay pagadalan. Ala, inka ngaruden. Amangan no awan diay inada, ta naibagana nga adda meetingda ita. Ay, mangalaak pay met a iti isangpetko kadakuada. Ay, kabagis, kaduaennak man ketdi a mapan agsukit iti chiko. Ay, wen a. Imbag ket a ta saan a napudot idiay dalanmo nga agturong idiay. Intan kunam, ngem nakatugawka met latta dita. Inta ngaruden a. Uy. Nabayagtan, ngem diak pay ammo no ania ti panggurguraam ken ni Maestra Nancy. Apay a damagem? Diak kayat a lagipen no apay. Kayatko laeng met a maammuan, asawanak met. Idi ubbingkami, aggayyemkami. Ngem nalalaingak. No nalalaingka, apay ngarud a kaguram diay tao? Ngamin, idi agturposkami iti grade 6, isu ketdin ti valedictorian. Kasta man met laengen idi high school kami. Apal ngarud ti makagapu no apay a kaguram diay tao. Ania nga apal a kunam met? Siak koma ti rumbeng nga agvaledictorian gapu ta nalalaingak. Dimo ibaga a nagkamali dagiti teacheryo nga isu ti pinagbalinda a valedictorian? Sipsip ketdi a ti pamiliana. Adda la ketdi intedda idiay pagadalan, isu a kasdiay. Atapmo la dayta. Ania nga atap? Dimo man isakit daydiay a puor ti kararua. Kuartam man, Mami. An-anuem ti kuarta? Inikkankan iti kuartam idi rabii. Damagenna ketdi no an-anuek ti kuarta. Ket siempre, gastusenna. Ania pay ngay? Pagadalan ti papanam. Saan kadi a kanem laeng met ti gatangem? Apay a damagem no ania ti gatangek, Mami? Basta mangtedka iti kuarta, nalpas. Ay, anakko, saanka kadi a gastos a gastos. Narigat a sapulen ti kuarta. Mangtedka ketdin. No itay pay a nangtedka, napanak koman. Papanam koma. Idiay pagadalanna. Sadino pay koma? Oy, Leonard, dinak man luklukuan. Sabado ita. Sabado? Sabado ngem adda aramidenmi, Mami. Activity mi nga agkakadua. Ne, dakayo met ti masabatko. Pilay ken bulag. Wen, Manong. Itulodko nga umuna ni Julius idiay pagadalan dagiti bulag. Sakbay a mapanak met iti pagadalanmi. Uhu, pagtaktaktakan pay la nga itulod dayta a bulag. Kaasi met a, no saan nga agadal, Manong. Sayang laeng nga pagadalan ti bulag. Saan met laeng nga makatrabaho. Aggigianto met laeng iti balayda. No sika ti bulag, kayatmo kadi nga aggigianka lattan iti balayyo? Ha? Saanak met a bulag. O sige, panawankayon. Apay a kasdiay ti sao ni Manong Leonard? Dimon italtalek. Talaga a kasdiayna daydiay. Idiay pagadalanda, kanayon kano nga aglangan. Uray kastoy ti kasasaadko, agadalak latta. Wen a, ta dayta ti sangkaibaga ni Mami kadata. Agadalta kano, tapno nasayaat ti masakbayanta. Adda ngata met nasayaat a masakbayan ti maysa a bulag a kas kaniak? Apay ketdin nga awan? No awanka ngamin a kanayon a kakuyogko, mabayagak a magna, ta saanko a makita. Basta, saanka a baybay-an, gapu ta kabsatka. Dagiti annak ni Nancy ti masabatko. Ay, agawidkayo kadin? Wen, Nana, naggapukami idiay pagadalan. Ammok a ta naka-uniformkayo ket ngarud. Naganuska ketdin a mangkibkibin dita bulag, sika, Gemma. Ay, napateg ti kabsatko, Nana. Diak mabalin a baybay-an. Ta maudi no saanko a kibinen. Apay a saan nga idiay pangisursuroan ni Nancy ti nagadalanyo? Kaykayatmi ditoy, ta asideg, Nana. Adayo met ngamin idiay pagisursuroanna. Imbagto laengen a no mayalis ditoy asideg. Ania? Mayalis ditoy asideg? Bareng a, Nana. Kasta ngamin ti kuna ni Mami. Kumusta ti panagadalyo, annakko? Nasayaat met, Mami. Mami, mausarko kadi met laeng ti maadalko? Apay ketdin a saan, anak? Apay a kasta ti saludsodmo? Kuna ngamin ni Manong Leonard a sayang kano laeng, ta saanak kano a makakita. Maymayat kano no agianak kano laengen ditoy balay. Saan a pudno dayta. Agan-anuskayo pay, ha? Umadanin ti pannakaiyalisko ditoy lugartayo. Ditoyakon a mangisuro. Kasta kadi, Mami? Ngem sayang, sabali met ngamin ti pagadalanmi. Saantayo nga agkukuyog. Saan a bali, anak. Saanka met nga agmaymaysa a mapan iti pagadalanyo. Ania ngata ti mabalinko nga adalen ket bulagak, Mami? Dimo kadi kayat ti agbalinto a mannursuro dagiti padam a bulag? Mangisuroka idiay School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabaelakto ngata? Apay ketdin a saan, anak. Basta aganus ken aggagetka. Nadagsen kadi ti ulom, ta apay a taptapayaem? Masuronak laeng, ta mayalis kano daydiay a Nancy ditoy lugartayo. Ket ania ti parikut? Nasayaat ketdi a, ta idiay pagad-adalan ti maysa nga anakta ti pagisuroanna. Ad-adda a madi ti riknak, no ditoy a mangisuro. Apay koma a kasta ti riknam? Gapu kadi ta saanka a maestra? Dinak man buisiten! Masdaawak ngarud no apay a napudot ti daram ken ni Maestra Nancy. Nasingpet met diay tao. Dika man. Kasla ket isakitmo la unayen daydiay a Nancy. Ay, masuronak. Ania la unay ti basolna kenka aya? Imbagak kenkan ti maysa a makagapu. Ti maysa pay, kunana idi nga agabayak no agkasar, ngem dinak met pinagabay gapu ta awanak kano ditoy lugartayo. Kasano ket awanka met ngarud? Inurayna koma nga addaak sakbay a nagkallaysa. Ay, saan a maiparbeng ti rasonmo. Ay, maragsakanak. Ta mayakar kanon ni Nancy ditoy lugartayo. Di kad nasayaat no ditoy, tapno makagin-awa met. Adayo ti pangisursuroanna. Masapul nga aglugan iti binigat ken minalem. Ay, wen ngarud. Imbag laengen ta nanakem dagiti annakna, nga uray adda diperensiada. Awan gayam. Nadamagko nga adda kano bisio diay anak ni Violeta. Ay, kasano met ngamin ket panuynuynuyanda. Ay, nakitak nga agsigsigarilio ket immub-ubingan. Ay, saan la a sigarilio, a. Aginum pay iti arak no saan a kitkitaen ti amana. Ay na, no kasdiayna laeng daydiay nga ubing, awan ti nasayaat a masakbayanna. Apay ngay, nagbababa met ti gradom, Leonard? Ngumatonto, Daddy. Medyo marigatanak ngamin ta narigat ti subject mi ita. Masapul nga igaedmo met ti agadal. Narigat ti awan adalna. Igagaedko met, ngem talaga diak kabaelan, Daddy. Nakurangka laeng iti panangipasnek isu a kasta. Kayatmo kadi a makaadal dagiti kapatadam, idinto ta sika ket saan? Ha? Apay ngata a saanak a nasirib idiay pagadalan, Daddy? No agripasoka, maawatam dagiti leksionyo. Diak pay nakita a nagripasoka. Dayta met cellphone-mo ti intunarem. Uray agripasoak. Saanko met la maaw-awatan, Daddy. Dimo kunaen a talaga a saanka a makaaw-awat. Kasla kasta ngarud, Dad. Ay na, maragsakanak, annakko. Nagngangato ti gradoyo. Agyamankami, Mami. Nalaka met, Mami. Masurotak met ti ibagbaga ti maestro. Uray sika met, Gemma. Ay na, nagngato met dagiti gradom. Lalaingenyo a, tapno makaadalkayo ken makaturposkayo. Wen, Mami. Ngem, Mami, diak met mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, ta naisurat dagiti alpabetona. Sika met, sabali. Braille. Naitulnek dagiti alpabetona tapno maarikap ti mangbasa. Wen ngarud, Mami, no arikapek ngamin ti libro ni Gemma, naglinis. Awan maarikapko a tulnek. Agsipud ta agdumakayo iti babasaen. Sika, makabasaka babaen iti panagar-arikapmo. Isu met, babaen iti panagkitana. Koma, Mami, makakitaak met. Padasek man a kasarita ti prinsipal iti pagadalan ditoy, ta gayyemko met. Ania ti ibagam kenkuana? No mabalin, saan a ditoy ti pangisuroan ni Nancy. Ania manen ti naknakanmo? Basta diak kayat. Madlaw la unay nga inatiwnak no mangisuro ditoy. Ay. Idinto ta siak ket awan trabahok. Diak ammo no ania a klase ti panunot ti adda kenka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion ni Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura la unay ni Violeta ni Nancy a gayyemna gapu iti apal. Nasingpet dagiti annak ni Nancy a da Gemma ken Julius. Idinto ta madi met ti kababalin ni Leonard nga anak ni Violeta. Nasaet iti pagadalan ti annak ni Nancy. Idinto ta nasadut met ti anak ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania manen ti naknakanmo? Basta diak kayat. Madlaw la unay nga inatiwnak no mangisuro ditoy. Idinto ta siak, awan trabahok. Diak ammo no ania a klase ti panunot ti adda kenka. Awan met ti dakes nga ar-aramiden diay tao kenka. Awan ti ar-aramidenna kunam a, ta sabali ket ngarud a lugar ti pangisursuruanna. Ngem no ditoy, patiam nga awan ti aramidenna. Kas koma iti ania? Ay sus, masapul kadi pay a binsabinsaek no ania ti pagmadianna no ditoy a mangisuro? Ay, nakullaapan a talagan ti panunotmo. Dimo ibaga a nakullaapan ti utekko. Lumidem laeng ti lubongko no makita wenno mangmangegko ti nagan daydi a Nancy. Saan met a nayanak a bulag ni Julius. Nagbalin a kasdiay idi nagsakit iti kamuras. Ay, wen ngarud. Naibaga ti maysa a doktor a mabalin nga operaen no adda la ket donor iti kornea kenkuana. Manipud nangisuro ni Nancy, dina nasango nga impakita iti doktor ti anakna. Ay, wen ngarud. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayatmo a sawen itay? Wen, kabagis. Adda idi plano ni Nancy a mangipakita iti doktor. Ngem isu metten ti ipapatay daydi asawana. Apay a dina padasen ita? Bareng adda nalaing a doktor a makabael. Ibagakto dayta ken ni Nancy. Inton umadanin ti bakasion dagiti eskuela. Ay, ket no maipapan iti magastos, mabalintayo nga iremedio. Ti napateg, agsubli ti panagkita ni Julius. Ammom, anakko, nagsaritaanmi ken ni Antim Lilia a padasentayo manen nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngem saan nga umanay ti sueldok nga aramaten no bilang, Nanang. Ay, kayat met ti kabsatko ti mangilako iti daga. Ha? Kayat ni Auntie ti tumulong babaen iti panaglakona iti dagayo? Wen, anakko. Ay, maragsakanak met, ta kayatna ti tumulong. Agguduakamin a. Mangilakoak met iti dagak, ket kasta met ti aramidenna. Inton bakasion, Nanang, mapantayo idiay Manila. Intayo ipakita no adda pay namnama ni Julius a makakita. Ay, wen, nakong. Ay, maasianak kadagiti appokok. Ni Gemma, para tulod. Saan met ngamin a makakita ni Julius. Nanang. Isu a padasentayo. Ay, no awan namnama a ket aklonentayo. Ania ngarud ngay? Apay a napudot manen ti ulom? Kasla adda manen kinaapam? Masuronak iti daydiay a prinsipal. Awan gunggonana a gayyem. Ania ti inaramid ti prinsipal kenka? Dina ngarud pinagustuan ti kayatko a mapasamak. Mangipakita a saan a kas kenka a nakullaapan ti panunotna. Dimo man sangkaibaga dayta nakullaapan ti panunotko. Adda makagapu no apay a nasakit ti nakemko. Nabayagen a napasamak dayta pagsaksakitan ti nakemmo. Uray nabayagen, ta sadiwa pay laeng iti lagipko. Masiguradok a nalipatanen ni Nancy dayta. Nabayag ngaminen. Kasano nga ammom a nalipatanna? Apay, imbagana kenka? Immandar manen ti kinakiting ti panunotmo. Apay nga itaka laeng? Ania ti orasen? Adda nagkasangay a kadalanmi, Mami. Napankami idiay balayda. Iti dayta a kinaubingmo, umin-inumkayon iti nasanger? Sagpaminsan laeng met, Mami. Saan met a kanayon. Dayta sagpaminsan, awan papananna no di kanayonton. Nagmayaten ngay no kanayonton. Kanayon met ti happy-happy. Agad-adalka kadi wenno saan? Agadalak a no oras ti adal, Mami. Ngem no adda mangawis kaniak, saanko a palabsen. Enjoy ko naman. Ay, anakko, dimo koma met yaleng-aleng ti panagadalmo. Hello? Asinoda kadi? Ha? Presinto? Ta apay, ania ti napasamak? Sige, sir. Ta umaykami dita. Bye. Oh, asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Presinto kunam sa met. Ti anakta, adda kano idiay presinto. Ania? Kunak man no agad-adal ti anakmo. Apay nga adda idiay presinto? Nagguguloda kano iti maysa nga inuman. Ay, talaga a saanen a dumdumngeg iti pammagbaga ti anakmo. Oras ti klase, adda iti inuman. Ala, intan idiay presinto, lakay. Saan nga agnakem ti anakmo no saan a maikkan iti leksion. Baybay-am kadi diay anakta? Kasanon ti panagadalna? Ay. No dinak kaduaan a mapan idiay presinto, kaguraka! Dika kasarsarita iti mano a lawas! Ania kadi ti napasamak, Leonard? Saan kadi a rumbeng nga addaka iti pagadalan? Apay a napankayo iti inuman? Kua, awan ngamin ti maestromi. Awan ti ar-aramidenmi idiay pagadalan. Rumbeng kadi a no awan ti maestroyo ket mapankayo iti inuman? Apay ngarud nga addakayo ditoy? Ha? Adda ngamin nangkursunada kadakami, Dad. Bimmalleskami laeng. No kastam laeng a gulo ti sapsapulem, ibagak kenka nga awan ti nasayaat a masakbayam. Inta ketdin makisao iti pulis ken ti kinaguloda ta aregloentayon ti amin. No kayatda ti paareglo, ngem no saan ngay, ditakan uneg ti kulongan nga agyan, Leonard. Diak met ipalubos dayta, lakay. Kanayonmo ngamin a panuynoyan ta anakmo, isu a barumbado. Ania kadi dayta pakakumikomam, anak? Project mi iti art, Mami. Agdrawing iti agduduma a view. Nan, kitaek man? Ay, wow! Nagpintasen, anak. Ay na, naglaingka nga agdrawing. Bareng agbalinakto a nalaing a painter, Mami. Maysa a talent dayta, anak. Manmano ti addaan iti kasta a talent. Kasta ngarud ti imbaga ti maestromi iti art. Nalaingak kano. Ammom kadi a nangina ti maysa laeng a painting? Imbaga met laeng ti maestromi, Mami. Adu ti nagbalin a nalatak a pintor babaen kadagiti impintada. Inton agturposak idiay pagadalanmi, agturposka met iti pagadalanyo. Sayang, ta saanta nga agkaadalan. Bulagakto met ngamin. Uray bulagka, ta nalaingka met. Adda kano met award mo. Kasta ti imbagada ken ni Mami. Wen met ketdi a. Sayang la ngamin, ta saanak a makakita a kas kenka. Saan a bale, ta no adda papananta, kasla siak ti pannakamatam. Siak ti mangkibin kenka no adda papananta. Duakami ken ni Mami. Naragragsakak koma no makakitaak met tapno saan a masapul a kanayon nga addaka iti sibayko. Uray, ta naragsakak met a mangkadkadua kenka. Gapu ta ipatpategka, Julius. Agyamanak manen kenka a, Gemma. Naanuska. Kakaasianka, gapu ta kabsatka. Siguro, no siak met ti bulag, naanuska met siguro kaniak. Gapu ta saan a napasnek ni Leonard iti panagadalna, kapilitan nga agulit manen. Ay, no mabalin la koma a bayadan dagita a mamaestra tapno ipasada ti anakko. Kammali dayta a kapanunotam. Kasano no awan ammona sa mapan iti nangatngato a tukad? Kababain ngarud no agulit. Mas kababain no maipasa, ta marigatanto iti nangatngato a tukad. Isu a bay-am nga agulit tapno agnakem. Kasla saan a napateg kenka ti anakta. Kayatko a dumakkel a nasingpet ken natudio nga anak. Ngem pagbalbalinem met a barumbado gapu ta pampanuynuyam kadagiti dakes nga ar-aramidenna. Kammali a panangipateg dayta. Awan ti kammali iti panangipategko iti anakta. Naibaga kadi ni Nancy ti panggepna, manang? Wen, adingko. Maragsakan la unay. Ta sidadaanka kano a tumulong para iti pannakaipadoktor ti anakna. Asino pay ngay ti agtitinnulong no saan a datayo? Ay, wen met ketdi a, adingko. Ngem uray no kasta, ay, agyamanak unay kenka. Ay, unaykan aya, manang. Patpatgenkayo a kapamiliak. No ania ti pagsayaatan, sidadaanak a tumulong. Ala, mangkitaak ngarud iti manggatang iti daga tapno adda sidadaan nga aramatentayo. Uray siak met, manang. Pagtinnulonganta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamagko nga ilaklakoyo kano ti solaryo, nana. Pudno kadi? Ay, wen, Barok. Adda ngamin pakasapulanmi iti kuarta. Ala, padasek nga ibaga iti maysa nga am-ammok a gumatgatang iti lote. Aliman ngarud, Barok. Adda la ngamin pakasapulanmi. Agkitakami iti gayyemko inton bigat idiay opisina. Isunton ti panangibagak, nana. Ay, sapay la koma ngarud, ta adda gumatang. Tapno malakok ti solar. Saanko a maipanamnama, ngem padasek la nga ibaga. Bareng kayatna a gatangen, nana. Ania ti nagsaritaanyo iti ina ni Nancy dita likud ti balay? Damdamagenna no adda am-ammok a gumatang iti solar. Amangan no adda met am-ammom. Agrigrigatda kadin ta ilakoda pay ti solarda. Ket adda siguro met pangaramatanda iti kuarta, a. Ay, ket no adda la ketdi porsientok nga agbirok iti gumatang, padasek ti agkita. Ngem no awan, ha? Naglalaingandan ngay a mangibaon kaniak. Ay, nakaruka, Violeta. Karrubam diay tao. Arrubayan laeng ti nagbaetantayo. Ngem adayoka kadakuada. Tapno ammom, napateg ti bannogko. Recess, ngem apay nga addaka ditoy a naliday, Leonard? Dakayo gayam, ma'am. Nagunget ngamin kaniak ni Sir itay. Bagsakak kano iti math. Ania kadi ti saanmo a maawatan? No kayatmo, inta idiay lamisaanko, ta isurok ti saanmo a maawatan. Makapasadut met, ma'am. Awan ganaskon nga agadal, ta nababa dagiti gradok. Isu a nababa, ta saanka ngamin nga agreprepaso. Ngem no igaedmo, awan papananna no di ngumato met laeng dagiti gradom. Kas koma kenka amin a mannursuro, ma'am. Mayat koma dagiti dadduma, nakaung-ungetda. No kanayonka nga agpaisuro, ditoy pagadalan man wenno idiay balayyo, lumaingka, Leonard. Ita man pay a makitak nga ukradem ti notebookmo, Leonard. Kitkitaek man ti insuro ni Ma'am Nancy iti math, Dad. Isu kadi ti maestram iti math? Saan, Dad. Pinagungtannak ti maestrok iti math. Saanko ngamin a maaw-awatan ti isursurona. Idi nakitanak ni Ma'am Nancy idi recess, immaynak sinuroan. Nasingpet ngarud no kasta. Kayatnaka nga isuro, idinto ta saan nga isu ti maestram iti math. Nasingpet a talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaykayatko daydiay a maestra. Nalaing pay a mangisuro. The best para kaniak. Ulitem man ti imbagam. Ha? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limed a gura ni Violeta ken ni Nancy. Nagtultuloy met ti kinasaet dagiti agkabsat a Julius ken Gemma, ket ballog ken manginum met ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti maysa nga aldaw, naibaga ti ina ni Nancy iti kabsatna nga ilakoda ti maysa a solarda ta pagpadoktor ni Julius nga apokoda inton madanon ti bakasion. Iti panaglabas dagiti aldaw, dandanin agturpos da Gemma ken Julius idinto ta saan pay a makaturpos ni Leonard gapu iti kinaballogna. Agsarsarita da Leonard ken Ruben idi simmangpet ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasingpet ngarud no kasta. Kayatnaka nga isuro, idinto ta saan nga isu ti maestram iti math. Nasingpet a talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaykayatko a maestra. Nalaing pay a mangisuro. The best para kaniak. Ulitem man ti imbagam. Ha? Saanna kano a maestra ni Nancy, ngem isurusurona iti math ti anakta. Tultulonganna tapno maawatanna ti dina maawatan. Ania ti dimo maawatan, ta siak ti mangisuro? Aliman ngarud, Mami. Oh, daytoy ti insuro ni Ma'am Nancy. Insuratna ti solution ditoy notebook-ko, ngem nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook-mo. Siak ti mangisuro kenka. Ammom kadi dayta? Ay, kasla nalipatak metten. Imbag man ta nagkitata ditoy dalan, Nancy. Ni, sika met gayam. Agkaarrubata nga agpayso, ngem dita met masango ti aginnallatiw. Kanayonak ngamin a makumikom iti trabahok. Saan a gapu ta adda trabahom ket isun ti pambarmo. Gapu kadi ta awan trabahok? Ay, saan met a. Sika met. Kasla adda importante nga ibagam a. Pati kadi kakaisuna a pammateg ti anakko kaniak ket agawem? Ha? Ania kadi ti sasawem? Dika maawatan. Ilawlawagmo man? Kunak man no nalaingka a maestra. Maawatam koma ti kayatko a sawen. Ania kadi ti gurguraem kaniak? Saan kadi nga aggayyemta? Ammom met la gayam nga aggayyemta. Ngem apay a kayatmo pay nga agawen ti amin kaniak? Ha? Ditaka man laengen. Agdamagak man, Leonard. Ania kadi ti napasamak idiay balayyo idi kalman? Napasamak? Awan met ti napasamak, ma'am. Dida kadi pinagsasaritaan kada mami ken dadim? Naibagak a kaykayatka, ta nasingpetka, ma'am. Insuronak ngamin idi kalman iti math. Inton maminsan, saanmo nga ibagbaga a kaykayatnak no dimo ibaga ken ni mamim a kaykayatmo met. Wen? Ha? Apay kadi, ma'am? Maawatak a masair ti riknana no ibagam nga adda kaykayatmo. Idinto ta dimo met ibaga a patpatgem ni mamim. Nasken kadi pay dayta, ma'am? Wen, ta ti panangibaga ti anak a patpatgenna ti inana, ket mangted bang-ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturposyo nga agkabsat, ngem agdumakayo met iti pagadalan. Ania pagadalan ti papanam ngay, Mami? Kastoy nay, Julius, ha? Masapul nga addaak idiay pagadalan ni Gemma, ta idiayak ket ngarud a mangisursuro. Asino ngay ti mangkadua kaniak, Mami? Ibagak ken ni Nanang, kasta metten ken ni Auntie ta kaduaandaka. Wen? Ha? Ay, wen gayam. Adda da Lola a mangkadua kaniak. Saan nga agsaksakit ti nakemmo no saanka a makaduaan, Julius. Wen, Mami. Maawatak no apay a dika makaumay. O, sige, agbatikayo ngarud ditoy, a, ta innak ibaga kada nanang ken anti. Wen, Mami, duada a kaduak a mapan idiay pagadalanmi. A, sige, mapanakon. Agsubliak met laeng a dagus, apaman a maibagak ti gagarak. Ita pay laeng, kablaawanka, ta agturposkan, Julius. Uray sika met, kablaawanka met. Agyamanak a. No koma maymaysa ti pagadalanta, aggiddanta a kaduaen ni Mami. Saan a bale, ta adda dua a kaduak, dagiti dua a lolata. Agturpos kadi met ni Manong Leonard? Saan kadi nga agkaadalankayo? Ta naabutam idi nagulit? Adda bagsakna. Isu a saan a makagraduar. Ay, sayang ngarud a. Lumakayen iti pagadalan. Sinayangna ti gundaway. Mayat koma a no agturpos met. Saanda met ngamin a pagungtan no agballog. Ay, sabali kano ti panangipateg ni Mamina. Uray pakadadaelanna, sige latta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasangko, nakaumayka met. Ita man pay. Agturpos ngamin da Gemma ken Julius, Nanang. Ammoyo met, agsabalida iti pagadalan. Saanko ida a mapaggiddan a kaduaan. Ket, ania ngarud ti kayatmo a sawen, anakko? Dakayo koman ken ni Auntie ti mangkadua kenkuana idiay pagadalanda, Nanang. Ammoyo, adda awardna. Ay, ay na. Nagsayaaten. Ay na, dakami ken ni Lilia ti mangkadua kenkuana. Wen, Nanang, masapul nga addaak ngamin idiay pagadalanmi, ta idiayak ket ngarud a mangisursuro. Ala, awan parikut. Kaduaenmi ni Julius. Agyamanak, Nanang. Pakaragsakanmi ketdi a. Ta dakami ti mangkadua iti apokomi. Ni Nancy met diay nakitak a nasibet. Ania kadi ti ginagaranna? Ay na, agturpos kano ni Julius. Ket duata a mangkadua kenkuana. Ay, ammom, adda kano pay awardna. Mapadasanta ngarud met ti agpagraduar. Ay, plantsaek daytay nagpintas a bestidata. Isu ti aruatenta a mangkuyog ken ni Julius. Sige, kabagis. Plantsaem a naimbag a. Nabayag idiay aparador ket. Kitaek man gayam idiay aparador. Ta amangan ketdi no nadadaeldan, ta dita met inus-usar. Wen ngarud, Manang. Ay na, nataer ken napintas dagiti annak ni Nancy a nakasuot iti pang-graduationda. Napandan idiay pagadalanda, ta ita ti graduationda. Ngem ni Leonard, saan a karaman kadagiti agturpos gapu ta ballog. Masuronak kadagita a mamaestra. Apay a dida inraman ti anakko nga aggraduar? Agsipud ta kanayon nga aglangan. Nababa unay dagiti gradona, kuna ti maestrona. Pinaarikapam koman a daydiay a maestro tapno iramanna ti anakta nga agturpos. Oy, dinak man itultulad kenka a saan a naingkalintigan ti aramidmo. Agbayadka ketdin tapno makapasa ti anakmo. Asino ti lugi? Saan kadi a ti anakmo? Apay koma a lugi? Ay, addaak koma met idiay a mangkadua kenkuana nga agmartsa. Saan ngarud a makamartsa, ta nabagsak ngarud. Ay, addaak koma idiay pagadalan a nakabisti nga agpagraduar. Ay, ita ta nagturposen dagiti ubbing. Intay ipakitan ni Julius idiay Manila. Wen a, ta nakalakota metten iti solarta. Wen, makidagastayo iti partidotayo nga adda idiay. Nabayag bassiten a ditay napnapan idiay Manila. Kumusta ngata met ti kabagiantayo idiay? Ay, ket maammoantayo a, no makadanontayon idiay. Isuna laeng, ta diak makaan-anus idiay Manila. Sabali ti pudotna idiay. Saan a presko ti malang-ab nga angin idiay. Nangruna iti kalgaw. Ay ket, ania ngay ngarud, kabagis? Aganustayo a, para ken ni Julius nga apokota. Husto ka. Ti panangipateg iti kapamilia, ket kasapulan ti anus ken sakripisio. Mangisaganatayo iti badbadotayo, ta mapantayo idiay Manila. Ha? Ania ti aramidentayo idiay, Mami? Diak pay napnapan idiay Manila, a. Adda kabagiantayo idiay. Ngem ti kangrunaan a papanantayo, ket intayo ipakita ti mata ni Julius. Bareng adda pay namnamana a makakita. Ania, Mami? Mabalin kadi pay a makakitaak? Saantayo pay nga ammo, anakko. Kuna ngamin ti doktor idi nga alanganinka kano a makakita. Kayatyo a sawen, Mami? Impakitayo idin? Wen, anak, idi ubbingkayo pay. Sibibiag pay idi ni Daddy-yo. Kasta gayam, ngem no imbaga ti doktor nga alanganen, amangan no saanakon a makakita, Mami. Saanka nga agliday, anak. Awan ti kas iti padasentayo manen. Makakitaakto pay ngata? Diak man makitkita dagiti kaarruba. Napananda ngata? Wen ngarud, Mami. Nakakandado met ti balayda. Napananda ngata, ta dida pay imbagbaga. Amangan met no nagpasiarda, Mami. No siak ni Nancy, apay koma nga ipasiarko ti bulag ken pilay nga annakko? Daksanggasat nga agpayso dagiti annak ni Ma'am Nancy. Apay ngata a kasdiayda? Rumbeng laeng, tapno saanna a bukodan ti ragsak. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Mami? Ay, diak ammo. Idi ubbingkami, kanayonnak nga atiwen iti aniaman a banag. Diak maawatan ti ibagbagam, Mami. Nangngegko ti saritaanyo iti anakta. Basol kadi ni Nancy no inatiwannaka iti kinalaing? Kagurak a denggen no ibagam a nalalaing ngem siak. Ammom, baket. No saanmo nga akseptaren ti pannakaatiwmo, kanayonka a masaksaktan. Saanko a maawat. Ngem inatiwko met gapu ta awan diperensia ti anakko. Uray kasdiay dagiti annakna, maipannakkelna ida ta naglalaingda. Adu ti awardda a nagturpos. Ngem sayang ti awardda nangruna diay bulag. Ngamin, awan serbina ta dina met makita. Saan a sayang. Mangipakita dayta a nasaetda nga agadal. Adda matun-oyda iti masakbayan. Mami, saanak kadi a kumuyog kadakayo idiay ospital? Saanen, anak. Siakon ti mangkibin ken ni Julius. Kasta kadi, Mami? Sayang, diak mangngeg ti ibaga ti doktor. Saan a bale, anakko. Maammoamto met laeng inton sumangpetkami. Ikararagko a makakitanto met laeng ti kabsatko, Mami. Wen, anak. Amintayo, kiddawentayo dayta iti Dios. Wen, Mami, mapankami kada Lola idiay simbaan. Kiddawenmi ti kaasi ti Dios. O, sige, anakko, ta mapankami metten idiay ospital. Mami, nasakit kadi ti aramiden ti doktor? Ay, saan, anakko. Ngem masapul a naturedka a sumango iti doktor. Wen man laengen, bareng makakitaak. Tapno saan a kaasi ni Gemma a kanayon a mangitulod kaniak. Kasta a ti anakko. Natured, saan a takrot. Sige, urayenta laengen a maawagan ti naganmo. No ania ti ibaga ti doktor, aramidek, Mami. Wen, anak, ikagumaantayo nga aramiden ti aniaman a pamuspusan a makaagas kenka. Ti nabasak iti libro, ket operasion laeng kano ti pamuspusan. No isu ti ibaga ti doktor, di isu ngarud ti masurot. Ngem, Mami, nasakitto ngata ti operasion? Saan, ta paturogendaka babaen iti anestesia. Saanmo a marikna daydiay, anakko. Kumusta ngay ti napananyo? Ania ti kuna ti doktor? Adda kadi met laeng namnama a makakita ni Julius? No maisayangkat ti operasion, idiayto la a makita no agballigi wenno saan, Auntie. Ay ket, ipaoperatayo ngaruden a, anakko. Tapno makita no balligi wenno saan. Masapul nga adda kano mangidonar iti kornea ti matana, Nanang. Siakon ti agidonar, Mami. Ania? Matuloy ngata ti operasion ni Julius. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasaet nga agadal a da Julius ken Gemma. Idinto ta saan a karaman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasion dagiti eskuela, impanda ni Julius iti ospital idiay Manila tapno ipakitada iti doktor, bareng adda pay namnamana a makakita. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No maisayangkat ti operasion, idiayto laeng a makita no agballigi wenno saan, Nanang. Ay ket, ipaoperatayo ngaruden a, anakko, tapno makita no agballigi wenno saan. Adda pay parikut, Nanang. Masapul nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siakon ti agidonar, Mami. Ania? Wen, Mami. Siakon. Ay na, nagsayaatkan, anakko. Ngem idawdawattayo iti Dios nga isu laengen ti mangipamuspusan iti amin. Burburtiaman kaniak no napnapanan dagiti kaarrubatayo. Ania ti pakasaknam dita? Saan kadi a kaykayatmo no dimo ida makitkita? Saan a dayta saanko a pannakakita kadakuada. Masdaawak laeng, ta ita laeng nga awanda iti medio nabayag. Awan lat dimo pakaringguran. No makitam dagiti pilay ken bulag, umanay la katkatawaam. Ita ta awanda, maringguranka. Saanak ngarud a maringguran, masdaawak laeng. Ita la ngamin a nabayag a diak makita ida. Sabali ti in-intunarem. Ayan ti anakmo? Ne, awan kadi. Napananna ngay? Adda met itay ditoy. Dayta ket tay kunak. Sabali ti inka siripsiripen. Idinto ta dimo makita no ania ti ar-aramiden ti anakmo. Amangan no napan manen kadagiti barkadana. Sapay koma, ta adda mayat a mangidonar iti korneana. Dika agdanag. No awan, siakon a. Ngem sayang ti matam no saan nga agballigi ti operasion. Ha? Saan ngata? Ay, kasano ngay nga agpayso no saan nga agballigi? Adda ngata mayat a mangidonar iti mata ti kabagianna no bilang laeng? Kuna met ti doktor nga adda latta kano met nasayaat ti panagpuspusona a tao, Nanang. Ay, sapay koma ngarud, anakko. Ay, asino kadin diay artista a nangidonar iti kornea ti matana idi natay? Ne, wen nga agpayso. Adda nga agpayso nangaramid ti kasta, Nanang. Sakbay a natay, naibagana iti pamiliana nga idonarna ti kornea ti matana. Ay, nagtan-ok ti kababalin daydiay nga artista. Adda nairanud iti matana. Aguraytayo a, Nanang. Bareng adda met ti mangidunar a kasta. Sapay koma ngarud, ta addanto, anakko. Ngem, agingga't kaano nga aguraytayo? Dayta ti saantayo nga ammo, Nanang. Basta, agkararagtayo laeng. Adda met maipatpatakder a balay idiay solar ti ina ni Nancy. Nalakoda kadin ti lote. Adda ita ka manen, ti manen kaurruba ti nakitam. Ay na, damagek laeng met a no nalakodan wenno balayda ti maipatpatakder. Nalakodan. Ania kadi manen ti mapampanunotmo? Kita ta nalakoda ti loteda. Isu siguro ti inaramatda a napan nagballog. Apay a ballog pay ti inaramatmo a sarita? Saan kadi a maaramat dayta a balikas no awan kaes-eskanna ti napanan ti tao? Ammok pay ngay no napanda nagballog wenno ania. Inaramatda siguro ti naglakuanda iti solarda. No aniaman ti nangaramatanda, awan bibiangtayo dita, ta kuartada met. Bibiangak aya, nadamagko laeng met. Apay ngamin nga interesadoka a mangammo no ania ti ar-aramiden wenno pappapananda? Nadamagko laeng, ngem awan bibiangko! Medyo mabayagtayo nga aguray no kaano nga adda donor. Ay, aganustayo, kabagis. Awan mauraytayo a pagsayaatan no ditay makauray. Apay no padasentayo ti agpa-public service iti nagduduma nga istasion ti radio ken dadduma pay? Bareng adda mayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpayso ti napanunotmo, a. Ibagata ken ni Nancy, ta mapan agkiddaw iti tulong ti agduduma nga istasion ti radio ken uray telebision. Makatulong ngata ti kasta nga aramidentayo, Manang? Ay, wen met siguro. Nadardarastayo siguro a makabirok iti donor no kasta ti aramidentayo. Ay, imbag la ketdin ta simmangpetkayon. Adda isingasingmi nga aramidem. Ania kadi dayta, Nanang? Napanunotmi ken ni Antem nga inka agpa-public service iti radio ken uray pay iti telebision, ta amangan no adda mayat nga agidonar iti kornea. Ne, mayat sa nga agpayso dayta a, Nanang. Dagitay marigrigat nga adda minatayna iti ospital. Tumulongtayo iti hospital bill-da. No, itulongda met ti kornea ti minatayda. Ay, wen, kasta ti napanunot ni Antem. Ket mayat sa nga agpayso ti insingasingna. Sige, Nanang, ta mapanak iti istasion ti radio. Mayat sa no itugotmo ni Julius. Pagsawem met. Isu ti agkiddaw iti tulong kadagiti addaan iti nasayaat a panagpuspuso. Sige, Nanang. Mapankami ken ni Julius iti istasion ti radio. Naggapuam kadi manen? Apay nga itaka laeng? Saanakon nga ubing a bassit a masapul a damagenyo no naggapuak, Mami. Ay, anakko, kastam kadi lattan. Dayta agbalballog ti ar-aramidem. Inton sumangpetka, nabarbartekka. Ania ti parikut dita, Mami? Sumangsangpetak met. Sumangpetka nga agpayso, ngem parikut met ti sangpetmo. Apay koma nga agparikutka? Saan met a sika ti nabartek? Siak met. Nalipatam kadin a gapu iti dayta a bisiom, saanka a nakaturpos. Oh, madanonto dayta turturpos. Kaanonto pay, inton lakaykanton. Saanka koma a paatiw kadagidiay bulag ken pilay nga annak ti kaarruba. Ania ngarud ngay ket nalalaingda met ngem siak? Awatemon, kasdiay talaga. Ania? Awatem a nalalaingda ngem sika? Wen a, maestra pay ti mamida. Ne, agsabsabat met ta kidaymo. Adda kadi manen kasuronmo? Ay, makapasuronkayo! Kuna ngamin ni Leonard a nalalaing kano dagiti annak ni Nancy. Maestra pay kano ni Nancy nga inada. Adda kadi madi ti imbagana? Wenno, saan kadi a husto? Agpadakayo la nga agama. Imbes a siak ti kanunonganyo, dagidiay ketdin a puor ti kararuak. Ay, kaasika met, baket. No agimulaka iti sakit ti nakem nga awan met ti umno a rason, paspasakitam latta bagbagim. Dakkel ngarud ti makagapu no apay! Lipatemon ti napalabas tapno lumag-an ti barukongmo. Mami, awan kadi pay ti awag? Awag ti donor ti kayatmo a sawen, Julius? Wen, Mami. Ngamin, magagaranakon. Anus laeng, anakko. No ipalubos ti Apo nga adda donor, nasayaat. Ngem no saan pay, aguraytayo latta. No saanko a mangngeg ti bosesyo, saanko nga ammo no asino ti masabatko. Ania ngata ti itsurayo, Mami? Ay, ladingitak, anak, ngem saanko a maibaga no ania ti itsurami. Ngem no kasano ti pakabuklam, kasta met ti kabsatmo a ni Gemma. Ket dakayo met kada Lola, agpapada met ti pakabuklanyo, kasta kadi, Mami? Wen, anak. Saanmo siguron a malagip ti pakabuklan ti langak. Ta ubingka pay ngamin idi mapukaw ti panagkitam. Oh, apay nga ar-arikapem ti rupak? Kuna ngamin ni Mami, no ania kano ti pakabuklam, kastaak kano met. Agkakaingasta ngamin, Julius. Ti laeng nagdumaanta, ket saanka a makakita. Idinto ta pilayak met. Arikapek man ti sakam, no apay a pilayka. Oh, adda kadi maarikapmo a nagdumaanda? Awan met. Ngem kasla ababa ti maysa. Ngem bassit laeng met. Wen, bassit laeng. Isu a no magnaak, madlaw. Apay no agpaaramidtayo iti sapatosmo a nangatngato? Tapno maipada dita maysa a sakam. Kayatmo a sawen, uray saan nga agpada ti mukod ti sapatosko, nangatngato ti maysa? Wen a, tapno inton magnaka, pataston ti pannagnam. Ania ti kunam, anakko? Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma? High heel diay maysa, ngem flat diay maysa? Wen, Mami. Tapno pataston ti pannagnana. No agpantalon iti nagayad, saan a madlaw. Mayat sa nga agpayso dayta a napanunotmo a, Julius. Nalaingka a talaga. Idi ngamin inarikapko ti sakana, at-atiddog ti maysa. Ket no umatiddog ti maysa babaen iti nangato a mukod ti sapatos, o, di mayaten ti pannagnana. O ania, umannugotka kadi iti imbaga ta kabsatmo, Gemma? Kasano no diak ammo nga ipagna ti nangato ti mukodna a sapatos? No mapraktismo, mayatton. Iparukodta man ngarud no mano a pulgada ti inayonda iti maysa a mukod ti sapatosmo, anakko. Medyo atiddog, Mami. Ngem no mairuamak a kas iti imbaga ni Julius, mayat siguro. Mayat ti napanunot ti kabsatmo. No ammomton nga ipagna, saanton a madlaw a pilayka. Wen, Mami. Uray nangatngato ti mukod ti maysa a sapatosko. Ket inton ammomton nga ipagna, agpaaramidak pay iti sabali, tapno saan a maymaysa ti sapatosmo. Naka-high heel to ti maysa a sakak. Idinto ta flat ti maysa. Ngem kanayonkanto met a nakapantalon. Diay nagayad, tapno saan a madlaw. Aliman ngarud, apok. Ipagnam man ti sapatosmo a nangatngato ti mukodna. O sige, Lola. Buyaendak a magna. Ne, ay mayat nga agpayso. Saan a madlaw nga adda diperensia ti sakam. Ala, magnaka, Gemma, tapno mairuamka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal ti pannagna ti kabsatna. Nairemedio ti kasasaad ni Gemma. Sapay koma met ta mairemedio ti panagkita ni Julius. Ay, wen koma ngarud, tapno makakitan. Ay, kaasi a dina makita ti dalanna. Ay, ken dina ammo no kasano ti langatayo a kapamiliana. Wen ngarud, manang. Hello? Sino kadi daytoy? Ha? Wen, siak daytoy. Ospital? Sige ngarud, umayak a dagus dita ospital. Urayendak. Bye. Anakko, nay, apay nga agdardaraska? Asino ti immawag? Nanang, adda kanon donor ti kornea. Ha? Agrubbuatakon, nanang, ta mapanak idiay ospital. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masmasdaaw ni Violeta no apay a dinan makitkita dagiti kaarrubana. Iti sabali a bangir, nagpa-public service ni Nancy iti radio ken iti dadduma pay, ta bareng adda agidonar iti kornea para ken ni Julius. Kabayatanna, nagpaaramid da Nancy iti sapatos ni Gemma tapno agbalin a normal ti pannagnana. Iti maysa nga aldaw, adda immawag ken ni Nancy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agrubbuatakon, nanang, ta mapanakon idiay ospital. Ay, umayak, tapno adda kaduam. Ay, sige, intayo ngaruden, nanang. Kayatko a kasarita ti donor. Ay, sapay la koma, ta daytan ti sungbat ti kararagtayo. Julius, apay a nagdardaras da Mami ken Lola a pimmanaw itay? Adda immawag ken ni Mami, manipud idiay ospital. Ha? Amangan no addan ti donor. Mabalin ngatan a maisayangkat ti operasion? Maammoantanto a no sumangpet da Mami. Ulitek nga ibaga. No awan latta ti donor, mayatak nga agidonar. Ti importante, makakitaka met. Madanagan ni Mami, ta amangan kano no saan nga agballigi ti operasion. Sayang ti maisakripisio a matam. No koma sigurado nga agballigi, nagsayaat koman. Ngem saan kano nga amin a maisayangkat nga operasion ket naballigi. Adda kano met saan. Ania ti imbaga ti kabagian ti natay? Umannugotda a mangidonar iti kornea ti anakda. Ay. Kayatda kano a tulongan ti anakko, nanang. Babaen dayta nga aramidenda, kasla makitkitada latta kano ti anakda. Ay, agyamantayo, ta pinatgan ti Dios ti kararagtayo. Wen, nanang. Nasao met ti maysa a mannursuro a napan gayam da Nancy idiay Manila. Amangan no dinamagmo pay no ania ti inaramidda idiay. Ah? Wen. Dinamagko, ngem dida kano ammo. Kunakon ket, pakaseknam la unay ti ar-aramiden ni Nancy. Apay aya a kasla kanayon nga isakitmo daydiay a Nancy? Saanko nga isakit. Kayatko la nga ipakaawat kenka nga awan ti gurana kenka. Pagkunaam nga awan. Umuna iti amin, nasingpet ken ni Leonard idiay pagadalan. Sika laeng ti gumurgura kenkuana. Ita, damagem dita bagim no apay. Amirisem, maiparbeng kadi ti ar-aramidem? Apay koma a saan a maiparbeng? Ha? Dinak man kunkontraen a kanayon, Ruben! Nabartek manen ti anakmo. Sika ti kanayon nga adda ditoy balay. Apay a dimo disiplinaen? Ay, maysa met dayta. Saan a dumdumngeg. Uray maminribo nga ibagak a saan nga agbartek, awan a pulos dengdenggenna. Dina mangmangeg ti bagbagak, umuneg iti kannawan a lapayag, rummuar iti kannigid. No diak makapagteppel, makabilkon ti anakmo. Saanmo a kabilen ti anakta? Amangan no malaw-anam. Nabayagakon nga agtepteppel. Ballog ken mammartek. Saanka ibagam a kasaritam, ngem awan met ti pagmamaayan ti pannakisaritam kenkuana? Basta dimo disdisuan ti anakta. Ta no aramidem dayta, siak ti makalabanmo. Dayta ti madi kenka. Konsentidoraka nga ina. Patpatgek laeng ti anakko. Saan a kas kenka a kayatmo pay a kabilen. Tapno madisiplinaan a. Kitaem ti nagbanaganna ita. O, mammarteken. Agawidkan. Nabarbartekka manen. Ha? Sika met gayam, Manong Ruben. Apay a nakaruppangetka? Ania? Manong kunkunam kaniak? Bastoska nga anak, a. Tapno agnakemka, daytoy. Mami! Dinanognak ni Daddy! Dimo danogen ti anakko! Salbagka! Manipud ita, saankon nga ited kenka ti sueldok tapno awan ti itedmo a pagbartek daytoy nalaing nga anakmo! Kitaem, agdardaran ti ngiwatna! Apay a dinanogmo? Bastos dayta nga anak. Manong kunkunana ketdin kaniak nga amana? Dina ammo ti bagbagana ta nabartek. Ay. Ania ka metten? Ha! No saanna nga ammo ti ibagbagana no nabartek, saanko man nga agbartek. Ha! Ik-ikkamto met iti pagbartekna! Kumusta ti napananyo, Manang? Ay, mapanen ni Julius idiay ospital para iti dadduma pay nga eksaminasion. Ay, adu pay met gayam a prosesona. Kunak no maoperaan no addan donor ti kornea. Maidalan pay kano ni Julius iti laboratory, kuna ti doktor. Nagadu gayam a prosesona dayta nga operasion. Wen, kabagis. Eksaminenda a naimbag ti matana. No awan allergy-na kadagiti agas ken dadduma pay. Adu dagiti banag a maikonsidera sakbay ti operasion. Ket kaano kadi ti panangipan ken ni Julius iti doktor, Manang? Iti kabiitan a panawen. Ita man pay a kumitkitaka iti adayo. Saka umisem-isem. Pampanunotek diay tagtagainepko, lakay. Nagmayat a tagtagainep. Ania ti naitagtagainepmo? Nakitak pay idi diay anak ni Nancy a bulag. Nakakitaam kano pay idi? Iti igid ti kalsada. Adda awitna a bassit a lata ti sardinas. Ket nangipisokak iti piso iti iggemna a lata. Adda met gayam konsensiam iti kararuam. Ta inikkam pay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumtengto ti panawen nga agbalin nga agpalpalama daydiay. Ay, kaaduanna, baliktad ti kaipapanan ti tagtagainep. Isu a saanto nga agbalin nga agpalpalama diay tao. Ngata? Ita ti ipapanta iti doktor, anakko. Kasano no saan nga agballigi, Mami? Kapilitan nga aguraytayo iti sabali a donor. Kasta kadi, Mami? Narigat met gayam, Mami. Saan a kas karina. Wen, anak, saan ngamin a kasda lupot a mabalin latta a takupan. Mami, amangan ketdi met no saanakon a makakita. Ay, saantayo a mapukawan iti namnama, anakko. Basta agtalektayo iti Dios. Ikkannak man iti kuartam, Mami. Saan nga inted ni Dadim ti sueldona manipud inawagam iti manong. Ha? Ania koma ngay ti koneksion ti panangawagko kenkuana iti manong? Tapno dika kano ikkan iti paggatangmo iti arak. Kasano daytoyen? Adda tulaganmi kadagiti kakaduak nga inka mag-happy-happy. Pudnon sa ti imbaga ni Dadim a saan a nasayaat dagiti gagayyemmo. Apay koma a saanda a nasayaat, Mami? Isungsongdaka iti bisio. O, saanka la ket ngarud a nakaturpos. Kayatmo kadi a saanto a napintas ti masakbayam? Naragsakda met ngamin a kadua, Mami. Naragsakkayo no madama ti inumyo, ngem inton nabartekkayo, adda kadi pagsayaatan nga itdenna kadakayo? Ragsak ti itdenna, Mami. Nababa ti panagkita ti gimong kadakayo. Ti tao a kanayon a nabartek, awan nasayaat a pagbanaganna. Kasta kadi ti kayatmo a pagbalinan? Eksaminenen ti doktor ti matam, anakko. Nakasaganaak, Mami. Dayta ti kanayonko a segseggaan. Ngem kayatko nga ibaga kenka a no aniaman ti ibaga ti doktor, isu ti masurot. Wen, Mami. Ania ngarud ngay no kasta? Nasayaat ngarud. Madi ngamin diay mangnamnamaka. Santo saan met gayam a mabalin. Awatek no aniaman ti ibaga ti doktor, Mami. Nasayaat, anakko. Naim-imbag diay nakasaganaka nga umawat iti aniaman a resulta. Positibo man wenno negatibo. Numan pay negatibo, saanko a maipanamnama a saanak nga agliday, Mami. Maawatanka, Julius. Ket saan laeng a sika ti agliday, no di ket pati dakami a kapamiliam. Nalpas kadin ti panangeksamin ti doktor ken ni Julius, anakko? Wen, nanang, bareng mayat kano ti resulta ti operasion. Ay, kaano ngay ti operasion? Inton bigat kano, nanang. Ay, kasla agnerbiosak a. Ditay ngamin ammo no naballigi wenno saan. Ay, uray siak ngarud, nanang. Adda met panagdanagko. Ay, agkararagtayo, ket sapay koma ta balligi ti operasion. Wen, nanang. Mapantayo man ketdi iti chapel daytoy nga ospital? Ala, anakko. Maymayat idiay a pagpalabasanta iti oras. Intan! Saanka nga agnernerbios iti operating room, anakko, wen? Wen, Mami. Amangan no nakaturogakton no makadanonak idiay. Kuna ngamin ti doktor, injeksionanda kano iti anesthesia. Ket apaman a mayunegdaka iti operating room, mapanak met idiay chapel. Agsubliakto laengen inton iruardakan iti operating room. Wen, Mami. O, sige, anak. I-relax mo laeng dayta bagim. Manon nga oras ti napalabas. Mapantan idiay ward ni Julius. Urayenta idiay ti anakmo. Wen, nanang, mapanta ngaruden. Amangan no iruarda nga agpayso ni Julius. Ay, no ngay mapanta idiay ruar ti operating room, ket urayenta nga iruarda ni Julius. Mabalin met, nanang. Ay, agnerbiosak pay ketdin. Ania ngata ti resulta ti operasion? Ay, dayta ita ti dakkel a saludsod. Ngem mangnamnamatayo a balligi ti operasion. Sapay koma ta kasta nga agpayso, nanang. Inta ngaruden, ta amangan no iruardan ti apokok. Ay, kasla diak kayat ti pumanaw ditoy chapel ti ospital, nanang. Ay, mabalinmo latta ti agkararag nga uray sadino a lugar ti ayanmo, anakko. Nanang, Adda pay laeng iti recovery room ni Julius. Ay, wen ngarud, anakko. Ay, agkararagta lattan a. Sapay la koma ta nasayaat ti pannakaoperana. Wen, Nanang, ket apaman a makariing, ipandanton iti kuartona. Wen, ket namnamaek a naballigi ti operasion. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, sapay la koma ta naballigi ti naisayangkat nga operasion. Adda pay laeng iti recovery room ni Julius, Nanang. Apaman a makariing, sadanto ipan iti kuartona. Ngem, ay, madanaganak latta. Ngem, mangnamnamaak a balligi ti operasion, anakko. Lola, nalpas ngatan ti insayangkatda nga operasion? Urayenta ti awag ni Maming. Saan met ngamin a mabalin a mapanta met idiay. Madi kano no adu ti bantay ti pasiente, apok. Ay, Lola, awagak san ni Mami. Ay, saan, apok. Agurayta laeng. Umawagto latta. Saanka kadi a magagaran a mangammo, Lola? Ay na, apay ketdin a saan ngay? Ala, agtugawka ketdi dita. Dika met makatalna. Diak ngamin ammo ti riknak. Magagaran ken agdanagak. Kastaak met, apok. Ngem ad-adda a mariribukanka no saanka nga agtalna. Isu nga agkalmata laeng, apok. Hello, Mami! Kumusta ditan? Nalpasen ti operasion, anakko. Ngem adda pay laeng iti recovery room ti kabsatmo. Saan pay a nakapuot. Ha? Apay ngay? Amangan met no saanen a makariing. Dinak man pagnerbiosan, anakko. Kasta a talaga. Makapadanag met ngamin ta kunayo a saan pay a nakariing. Makariingto met laeng, Gemma. Yawagmo ngarud a no makariingen, Mami. Ay, wen gayam, mabalin kadi nga umaykami dita ken ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laeng ti mabalinyo nga umay, anak. O sige, Mami. Umaykaminto. Saanmo nga aprusan ti matam, anak. Adda bendana. Nagmadi met ngamin ti mariknak, Mami. Adda ngamin sugatna. Ikkatento met laeng ti doktor ti bendana. Kaanoda kadi nga ikkaten, Mami? Saantayo pay nga ammo. Depende no kasano ti kasasaadmo. Kasta kadi, Mami? Makakitaak pay ngata? Kasano ngata ti itsurayo, Mami? Napintaskami ken ni Lolam, anak. Napintas met ni Gemma a kabsatmo. Apay a dimo inraman ni Lola Lilia? Saan kadi a napintas? Tapno dimo met kuna, isu ti kapintasan, anakko. Dimo kadi madmadlaw ti mapaspasamak iti anakmo. Maikulkuleng. Inton kuan, umis-isem nga agmaymaysa. Ay, nadlawko ngarud, lakay. Ania ngata ti mapaspasamak iti anakta? Adda atapko nga agar-aramaten iti maiparit nga agas. Ania ngay ti aramidenta? No saanmo koma a pinanuynoyan, saan koma a nagbalin a kasta. Saanko a pinanuynoyan. Pammateg ti inaramidko. Kammali a pammateg. No talaga a patpatgem ti anakmo, paramanam met a iti baut tapno agnakem. Ania ngay ngarud ti aramidenta? Surotem iti nalimed. Ipatiliwta dagiti mangmangted kenkuana iti maiparit nga agas. Ha? Ngem, lakay, amangan no mairamanak. Aramidem no dimo kayat nga ad-adda pay a maisagmak ti anakmo. Violeta, nakaawagka. Addaak ditoy daan a pasdek iti igid ti kalsada. Nagadu ti agtutubo nga agsisigarilio ditoy. Ket, adda ti anakmo dita? Awan. Ta dinamagko kenkuana no sadino ti pagsisinnarakanna kadagiti kakaduana. Imbagana a ditoy. Isu a ditoy ti immayak. Sige. Iyawagko kadagiti pulis. Umayda dita, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Pumanawak ngaruden ditoy. Amangan no makitadak. Sige. Bantayam ti anakmo, ta amangan no mapan dita. Wen, lakay. Ngem awan sa met ditoy ti anakta, ta diak met makita. Sige. Pumanawka ditan, ta umawagakon idiay police station. Adda al-alia dita! Umayen ti al-alia! Masapul nga aglemmengak iti silidko! Leonard, anakko, ania kadi ti mapaspasamak kenka? Apay a nagbalinka metten a kasta? Tagtagari! Makitanata ti al-alia. Amangan no ania ti aramidennata kadata. Nasobraam kadin ti nagaramat iti maiparit nga agas, isu a kastakan, anakko. Ha? Ania a nasobra a nasasawam? Pumanawka ketdi dita, ta lumagtoak dita tawa. Amangan no maabutannak dagiti al-alia. Saan! Saanka a lumagto dita tawa! Ha? Matinnagka, anakko. Nangato ti tawa. Mabloka la ketdi. Apay nga inarakopnak? Maabutannakon ti al-alia. Awan, awan ti al-alia, anak. Imahinasionmo laeng ti makitkitam. Awan ti al-alia, anakko. Natiliwen dagiti agtutubo nga adik. Ania ti aramidenta iti anakta, lakay? Masapul a marehab. Saan kadi a sagpaminsan laeng a mabalin a sarungkaran ti adda iti uneg ti rehab? Wen a, adda masursurot a patakaran idiay. Kasanon no sagpaminsanko laeng a makita ti anakko? Ania ngarud ti kayatmo? Maagasan ti anakmo wenno kastanan? Awan kadin ti sabali a pamuspusan? Idiay laeng ti mabalin a pangipanan kadagiti kakasta. Matulonganda nga agimbag ken tapno isardengnan ti panagdrogdrogana. Amangan no saanto a nasayaat ti kasasaadna idiay. Apay koma a saan a nasayaat? Rehab daydiay. Anakko, saan kadi nga ita ti imbaga ti doktor ni Julius a panangikkatna iti benda ti matana? Wen, nanang, urayentayo nga ag-rounds ti doktor. Ay, ania, diak met la ngarud makaidna. Apay ngamin aya, nanang? Ay, diay ngamin imbaga ti doktor a sala maammoan a balligi ti operasion inton maikkat ti benda. No kaik-ikkat ti benda, medyo nalidem pay kano ti panagkitana. Ngem iti panaglabas ti aldaw, in-inutto met laeng a lumawag, nanang. Ay, ti napateg met ketdi ket makakita ti apoko. Julius, ikkatentan ti benda ti matam. Doktor, makakitaak ngatan? Wen. Ngem, saanmo nga imulagat ti matam no saanko nga ibaga, ha? Wen, doktor. Mabiit laeng, ta inayadek nga ikkaten ti benda ti matam. Oh. Agnernerbioska? Magagaranak, doktor. Aha. Okay. Adda ita, naikkaten ti benda. Inayadem ti agmulagat. Wen, doktor. Misis, liklikanyo ti panagbagkat ni Julius iti nadagsen a banag. Urayenyo ti panangibagak no kaano a mabalinnan ti agbagkat. Wen, Dok. Liklikanna met a ledleden ti matana. Liklikanna a ma-pressure ti matana. Wen, matungpal, Dok. Adda itedko a pangsuportana iti matana. Kanayonna pay nga ikabil tapno maliklikan a madangran ti matana. Matungpal amin a bilinyo, Dok. Ket agyamankami unay. Wen, misis, ket mabalinyon ti agawid. Ngem aramidenyo dagiti bilinko, ha? Wen, Dok. Isubliyo kalpasan ti maysa a lawas para iti follow-up check-up-na. Wen, Dok. Agsublikaminto manen. Agyamanak ta nakaumaykayo ditoy ospital ita, Misis Lopez. Ni Apo Dios ti mangsubad iti kinasayaatyo kadakami. Babaen iti anakmo, kasla sibibiag latta ti anakmi. Ket sapay koma, ta saandakaminto a liplipatan ni Julius a sarungkaran. Wen, misis. Uray awanen ti anakmi iti daytoy a biag, ngem adda ni Julius a pakalaglagipanmi kenkuana. Wen, misis. Ket ti Dios ti mangsubad iti kinasayaatyo kadakami. Nasayaat ta addakayon. Wen, Auntie. Paginanaentayo pay ni Julius. Kalpasanna, agawidtayon idiay lugartayo. Ay. Nagpintaskayo met nga agpayso, Lola. Ha? Makitakayon. Liklikam pay ti kumita iti nalawag. Kas koma iti init ken bombilya, wen? Dagiti nalawag a banag, saanmo pay laeng a perngen. Matungpal, Mami. Mami, lolak a dua, ken kabsatko. Agyamanak unay kadakayo. Mariknak ti panangipategyo kaniak. Inremedioyo ti pannakikitak manen. Agyamantayo unay iti Apo ta nagballig iti operasion. Ay, wen ngarud. Wen, Lola. Julius! Wen, Gemma, isu a dikan madanagan. Uray saannakon a kibinen, ta makitakon ti pagnaak. Nadalusan metten ti arubayan ti kaarruba. Addada ngatan? Apay, dimo nakita no asino ti nagdalus? Adda napanak. Idi simmangpetak, nadalus metten ti arubayanda. Ngem apay ngay nga awan makitak kada Nancy ken dagiti annakna nga abnormal? Oy, isardengmo idan nga aw-awagan iti abnormal. Ta saan ida a parikut ti inada. Nagsisingpetda. Ni Leonard nga anakmo nga ibagbagam a normal, sadino ita ti ayanna? Lakay, mailiwak metten iti anakta. Ngem saan met a basta mapan bisitaen. Adda naited nga schedule iti panagbisita. Basolmo no apay a nagbanag a kasdiay ti anakmo. No saanmo koma a pinanuynoyan, adayo a napasamak kenkuana ti kasdiay. Kammali ti panangipateg nga impaaymo kenkuana. Julius, makakitakan? Nana Violeta, sika kadi dayta? Maibusisanka. Ita, makitakan. Nagpintaska met gayam, nana. Ay, wen gayam. Ayan ni Manong Leonard? Imparehabmi. Asino ti nangted kenkuana iti maiparit nga agas? Dagiti barkadana nga adik. Dinan ammo ti sasawenna. Ay, wen gayam, napananyo, ta nagpukawkayo iti sumagmamano a bulan. Napanmi impaopera ni Julius idiay Manila. Ah, ket ni Gemma, saan met ti napilay? At-atiddog laeng ti mukod ti maysa a sapatosna. Isu nga agpadang ti pannagnana. Kasta gayam, nagasat dagiti annakmo. Violeta, adda kaadalak iti kolehio nga staff idiay rehab. Kayatmo ta ipa-schedule-ko ta mapantayo bisitaen ti anakmo? Ala man ngarud gayyem. Sika gayam ti makatulong kaniak. Kasta ti panangipategko kenka a kas gayyem. Sorry no naglablabesak. Saanen a maulit. Ket kunaek a maymayat ti masakbayan dagiti annakmo, ta nasaetda nga agadal. Ngem ti anakko, saan a nasayaat ti nagbanaganna. Saan a bale, ta makaruarto met laeng ti anakmo iti rehab, ket makapagbalbaliwton. Sapay koma ngarud ta kasta. Sapay koma. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.